sakantikon rimchaksoa, ia sal kampreta, da·sala ia gital vlog-ona na·song sakantikon rimchaksoa. Da·sala anga kansa vlog tarigen, mai vlog tarigen dakode ia namen interesting aro ua namen kusi ong·batani vlog ong·gen, mainaba da·sala anga re·angenga na·simangni garing gisani re·bagipa saksa ong·ja, sakgni A·chik mande meet ka·nani re·enga anga. Sakgni A·chik mande mijao walo re·baa dagaja. Da·sala bisong angmung meet ka·na ong·a, angko bisong contact ka·a, angni Facebook-o contact ka·a, ja·mano angni number-ko ra·a. Da·o anga bisong meet ka·na re·anga, indiba bang·e bajijok. Angni time dongja, mainaba da·sala anga namen busy Thursday-ni gimin. Da·o anga indiba bisong anga meet ka·na re·enga. Mainaba angade ia Garo Hills-ani re·bagipa A·chik manderang meet ka·nani anga ia chance-ko anga miss ka·na man·janga. Anga bisong meet ka·gen, dakode na·simangba joljol niangbo, mainaba na·simang biko bisongko hai·naba gnang, sarang bisong anga bisongkode ma·sija. Nangmara re·anggen, na·songkoba anga mesokgen bisongko, na·simang jerangan ha·ya, na·simang nibo bisongko. Aini gimin anga da·o re·angenga bisongcha meet ka·nani, ripengrang, ikon anga kansa short vlog tarimora na·songna watenga mainaba ia vlog-de ro·jano, indiba anga kansa short vlog-sa tarigen, tarimora na·songna anga mesokgen. Joljol tale video. Nokdari anga ua bisongni donggipa biapsa re·angnani nokpilibana half an hour anga senge donga. Mainaba anga kansa ride ka·na mamung, bike ride. Pathao, dakmano man·jajok anga, ini mona rickshaw ra·jok ia, bachikin time lagigen anga hai·ja. Indiba anga re·angna nina, bachikin time lagia. Mainaba bisong lage, bisongko grongnani anga namen excited. I hope anga bisongko tengrin gronggen, aro gronggenba anga na·simangnaba mesokatna man·gen. Aro joljol ia vlog content dongbo, aroba nini jokon na·simang bisongko anga grongako bisongko nina man·gen, botni mona nibo ia vlog-ko. Ian ripengrang angko bisong ia rama aro mikkangchi namaiata. Ado anga rama rimona re·anggen bisong jeno dongaia. Dakode bisongni biaprangko ma·sijani gimin angan re·baa bisongko meet ka·nani. No ia angni dongani anga jeno donga ua biapni chel·aha. Chel·aba anga re·baaia bisongcha, mainaba bisongde angni donggipa biapko ma·sija. Ning·on angan ia chel·acha bisongko meet ka·nani re·baa. Da·o anga re·angenga ripengrang, da·o kisa ja·manon anga bisongko nikgenjok. Ia angni phone-o charge-ba dongja, ning·on anga ia power bank-ko ra·emona re·baa, charge joljol ra·emona re·baa power bank-ko. Angni re·bagipa biapni bimung alo Shahbag ripengrang. Ia Shahbag-cha bisong re·baamung ia National Museum-cha. Dakode ia National Museum da·al off na, idi ia National Museum. Icha re·baamung bisong. Dakode bisong da·o angko ua National Library-o senge donga, Public Library-o. Ia Shahbag minga ia biapko. Dakode na·song kuan niata gidike ong·genjok. Kuching National Museum donga ia. Koba anga re·bana man·jok vlog tarimona mesokatgen mo. Shahbag sepangon chingni Bangladesh dal·batgipa university, Dhaka University dongaha. Dakode anga da·sal re·angani time man·genma, somoi man·genma anga hai·ja, indiba anga jodi re·anga anga somoi mesokatgen. Mainaba ino ia chingni Bangladeshni dal·batgipa university, Dhaka University minga. Uko donga ia sepangon ia. Sokbajok uchaban ua area chaban, indiba anga re·anggenma anga ma·sija, re·angode anga na·songko mesokatani anga try ka·gen. Ayo, kita re·angen, atu kita re·angen. Ripengrang da·o chingaide ua adamung meet ka·jok. Maia kan grongjok, mai? Grongjok. Grongjok. Dakode ia ada na·simangni Garo Hills-ani Turani aro saksa aro donga, uide biade. Uide ia ada donga. Bisong re·baa, Turachani, dakode romna re·baa na·simangna. Oi, roramna re·baa. Roramna re·baa, dakode angmung meet ka·jok. Dakode mitela na·simangko. Iban gimona namen kusi ong·jok grong gimona. Aroba angaba re·anggen Garo Hills-a, no gronggen, mukkon. Aro na·simangba gronggen. Ada mamungko aganode, aganna man·gen. Maiko agangen? Maiko agangen anga nang·na back camera-chi ru·na aganbo, angko na·bang seriba. Na mai dake nikjok aganbo anga back camera-chi ru·na. Saksa. Namaha ia Bangladesh-ona re·baenga, kusi ong·aha. Aro bang·a nike maiba spot-rangkoba nienga, Seahawks niaha, da·ode Dhaka-o, aro iade National Museum. Ia museum-ona re·basim indiba close ong·ani chinga nina man·jaha. Da·ode ia library-o chinga. Degena ia gimikan nama da·ode select re·angna gita am·enga chingade. Nima bisong Cox's Bazar-sa roami re·bajok. Da·o ia bisong Dhaka sokaaha, ia adarangko nike namen kusi ong·a. Nokode groangi mona kusi ong·aha. Asli bimungrangko aganatbo. Angni bimung Kretwin CH Momin. Degena ia Babulal Banai. Chinga sakgni re·baaha ianona nina gita. Degena ia Nanditakoba chinga grongaha. Degena biko gronge chinga namen kusi ong·aha. Degena namen dakchakgipa mande ong·a. Na·simang sabarang ia Bangladesh-ona roba, India-ni manderang robagenchim ong·ode, biko contact ka·bo, bia na·songko guide ka·na gita man·gen. Angde, salah. Video ka·na. Ia Bangladesh-ko namen nikenga. Bangladesh nama. India-na an·senga, an·senga na bai. Equal, equal. Inota na jecha ni A·chik dongja kintu. Rurirara. Bangalarara. Ini kemun chinga Bangla-ko skang aganna ringa. Bangla chara upai nai. Ua ada sakgni meet ka·jok, grongjok bisongko. Bisong da·o re·angenga, machang romna re·angenga, ia Dhaka city-ni gipin biapcha romna re·angenga. Indiba angde somoi dongjaha. Somoi dongjani gimin angade bisong lage re·angjajok. Chingni Bangladesh-ni saksa ada donga bimung. Ua adamung bisong re·angenga. Aroba angnide da·sal saksa gamu donga. Knalo angaba re·anggen Mymensingh-cha. Uni gimin anga saksa busy da·salde. Dakode anga bisongko a·sikoba somoi on·na man·jajok, aroba bisongban da·o saksa ada donga romani, te bisongni problem dongjaba. Dakode na·simang jerangin re·baa Bangladesh-cha angmung meet ka·na sikode na·simang angmung contact ka·bo, WhatsApp-o contact ka·bo, Facebook-o contact ka·bo. Na·songko gronggen, mainaba angade na·simang viewers-rangko angni channel-ni subscribers-rangko grongo namen kusi ong·aha. Anga ua adasamung gronge mona re·bajok, anga sokbajok angni hostel-chi. To ian kansa short vlog ong·a. Na·simang jerangin re·bagen Bangladesh-cha, Dhaka-cha, na·simang angmung grongna sikode na·simang angmung contact ka·na man·a angni WhatsApp number-o aroba chingni Facebook page-o angko na·simang message on·na man·a. Na·simang message on·jokona anga na·simang contact ka·gen, contact ka·emung dikmung anga na·simang lage gronggen mo. Na·simang jodi grongna sika ong·osa contact ka·bo. Bangladesh re·baa ong·osa na·simang contact ka·bo. Dakode anga na·simang gronggen. Mainaba na·chingni ia Bangladesh-ni aroba na·chingni Garo Hills-ni A·chikrang grongjong namen kusi ong·e nikamo. Ripengrang, da·salo ia Turani re·bagipa adade mai iao na·chingni Garorangna rasong cha·ani kansa talent donga bini, ua ong·jok bia mai jani karate kal·na man·a, aroba bia ia karate-o bang·a belt-rang man·a, aroba black belt man·a, aro maiko maiko medal-rang man·a bia, undangko bia angna aganaming, indakode anga gualjok. Adade da·sal re·angjok, ia India-cha na·songni Garo Hills-cha re·angjok. Da·angsebajokni chinga bimung golpogen aroba roamani try ka·gen. Da·salo namen busy donga, busy dongani gimin anga da·salo ia ua adarangmungba anga namen guraina man·jajok. Bisong batsaba gurina re·anga, anga re·angna man·jajok bisong apsan ong·imona. Dakode anga knalo Mymensingh-cha re·anggen. Ini gimin angni time dongja da·salode. Knalo Mymensingh-cha re·angjok, na·simangna anga video tariatgen. Aroba da·salni ia short vlog-ko na·simangna on·atjok, na·simang short time-de mamungin dongja, indiba anga biko meet ka·aha, uko na·simangna mesokatna sika, maina anga namen kusi ong·bataha. Bisong angko remember ka·emung angmung angko gronga, bisong ini gimin anga namen kusi ong·aha. Ini giminsa anga kansa short vlog tariemung na·simangna watata. Na·simang namnikode share ka·pabo. Aroba jerangin Bangladesh re·bana am·a, na·simang angko angni Facebook page-o na·simang angko message ka·bo. Anga contact ka·gen mo. Da·salde ia vlog-ko bon·kilajok mo. Namen kusi ong·ani vlog-sa da·salde ia short vlog, na·simang namnikode share ka·bo. Aroba chingni channel-o gital ong·ode subscribe ka·na gualnabe, mainaba chingni dakpile nama nama vlog-ko, chingni bidini vlog-ko chinga chingni channel-o on·ten donggen. Indo na·simang namnikode chingni channel-ko subscribe ka·bo, aroba ia video-ko namnikode like, comment aro share ka·bo ne, mitela.